personas. Porque me anima mucho más. Mira cómo suena este. Es una técnica. Liliana, tú vas a hacer los efectos de sonido de la escena de Víctor Tarazona. Juegos Olímpicos en Colombia. 3, 2, 1, ¡Liga! Ay. ¿Hay alguien más aquí? Coach. No puede ser, es el fantasma de los Olímpicos. Los mitos son ciertos. 1 de cada 10 pesistas. No, fantasma, prometo que yo voy a ser la mejor pesista. Ay, no me diga tanto, tan chistoso. ¿Qué? No. Ajá. Sí, yo pienso lo mismo. Mire, usted me hace reír tanto, no pensé que un fantasma me hiciera reír. Pero... Sí, no, dígame. Ajá. Sí, esa técnica la tengo. Mira, o sea, sería algo así, ¿cierto? Como... Le puse a todos los elementos como sonidos de personas. Porque me anima mucho más. Mira cómo suena este. Es una técnica. Le puse sonidos a todos de personas. Por ejemplo, yo cojo esta agua, ¿no? Y solamente hay una gotica. Es que el gobierno no apoya a los deportistas. Sí, tiene toda la razón. ¿Encuentra un final? Yo lo voy a hacer por usted. ¿No cree en mí? Uy. Entonces, ¿qué propone? Mire, yo sé que usted es mejor que yo. ¿Sabe qué puede ser? Métase en mí. ¡Ese